Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, SKTV Channel Karbi. Da kadokave aphan ta, neli SKTV Channel Karbi channel, itum aphan ning kangsam kardom nangpajir bade kardom. Lasi don mari atum pini abang ke hedi, laso video along abang neli nelitum aphan isi nangpachinipo, mane di penang anak jauh din ko neli hedi. Nanglitum aphan neli hala penang an dolo, penang an atum aphan chinilo neli aphrang hala video pipon dolo hedi. 10K subscriber neli asek ke neli hala subscriber icon he. Subscriber hala, ya, subscriber hala, ansi kilim ma, laso apot abang icon abang neli off check po, anke paklang ke lo, kolam he, amatsi koson kopi pen mane hedi, mane angsong pen ha, YouTube po isi a-apps kangpu pen ha, dak a-company atum hedi. Non abang ke subscriber ala ke klang vek nangpo ke lo. Mane penang an atum ta theklonglo, neli tame penang an ajir dinglo ke off hedi. Tame non pon ta 10K subscriber kile po he jon non abang ke. Tame aphrang 8K ne 9K, 8K non lo, mane neli ke off he. Amatsi off lo, amatsi non abang ke paklang te lang, non abang ke mut pala amatsi klang dolo. Non abang ke kadokave ta theklong sa lo, non neli channel nanglang atum abang ke theklong-et lo di kadokave ta he. Lapulo la nang si. Non ta channel hedi. 10K le po kadokave nangtum akanghon kangjinso pen non 10K subscriber le po. Neli kaike make video van direct ke alam nang he. Kaike make nangtum aphan video nangpaklangpi nangvanpi abang ke neli ave. Tame nanglitum akanghon kangjinso pen hedi, arni abang ta lapu. Inut banghini ba bangpho bangthrok ason hedi, subscriber abang nangkam chechet asonsi neli kedamtang an ta chetheklong. Tame neli by daily vlogs neli abang ke hedi van thekthe nanglitum aphan tame hedi. Nanglitum kaita neli channel along vangpo, subscribe po, video nanglangpo, lasonsi views nangtum komatsi kelang ma, neli kaita chetheklonglo alam abang ke, amatsi ning abang ke chalonglo, kadokave aphan ta. Lasi don mari atum kadokave ta lason nang support nangpo, nanglitum aphan neli ning chalong pikanlo, nangtum ning chingsam pikanlo. Lasi nanglitum nang support dun pen neliphan non 10K subscriber ang tame nangpalidun thekji mate nangpalidun apot ning aklong pen choro parlo, kadokave neli channel along nang support dun apot ingjir atum aphan setame. Lasi don mari atum neli sahib me hedi, thek an pen nanglitum aphan lamardam nangvanpipo. Non nanglitum nangcherap nangchetudun pen ko-an ya views neli do. Lapen ke isi ning karong alam nanglitum kanghon kangjinso pen neli non video pilo ma neli pibom pibom nanglitum nangkelang pidun nangke-share pidun. Na neli channel akangtui nangkepadun pen ajoine neli non neli laso YouTube channel pen neli chingpu pen kadokave YouTuber atum atang chok-et pen non neli along tangka nangchethap pen ong muchotlo. Lasi ning chingsam pikanlo nanglitum kanghon kangjinso pen hedi, mane penang an ke dilo tangka nangchethap pen ke, lasi neli lai thulong bujo, mane nanglitum nangkachinghon, nangcherap, nangchedurun pen. Lasi hala a-dollar abang hedi, asap jumchet abang. Lapen nonsi non asap abang kamuchot abang ke neli tangka abang ke ulai nangpo. Lasi lahai ta nangtum isi nangcherapdunlo. Mate neli ke daily vlogs ta neli mane van thekthe, mesen mesen a-video neli van thekthe, sami ta pi koson ta neli lapu video pipo. Anke nanglang nanglang dopo, lason ajat lo he, mate neli ning chingsam pikanlo nanglitum aphan lasi. Lam so se nang support dun tha don mari atum, neli sami thek an pen video nangvanpipo, neli nang neli kedam pen nangtum aphan nangvanpi pu abang ke neli apor dure hoi tahai. Mate nangpaklang thekthe tahai. Sitame neli nangpaklang thekthe sitame hala nut kaprek kaprek atum abang nangpaklang ponlo ma didi nanglitum aphan he. Lasi latum nangtum langdunnon, ba neli sitame, neli video along sitame nanglangdunbomnon. Kadokave ta lapen ke lapu pu che-support seroi nangpo di. Lasi ning arong parlo nanglitum kadokave nangchinghon, nangcherap nangchetudun pen. Ne channel along tame kangtung angdeng an nangpalidun apot ning aklong pen choro parlo. Lapen ke tangka ahin punon tame non ako ulai tulong kap pujo alam nangji. Lasi nanglitum neli video hedi mane isi video pen kelang komat hedi, ke nanglitum ke-ong nailo, 2 minute an dak ke video lang tang ke hedi. 2 minute an jongsi skip de pin pen pulo tangte 2 minute a video nanglitum lang ko hedi. 2 minute an chok tanglo pute laso video along nanglitum nangkelang video na ajoine dak tangka asapso chethappo. Ola kono jo, lasi. Ai, nanglitum nangkecherap nangchethurdun pen hedi. Neli channel tame kangtui anke kali bang, tame bang 10,000 amonit bang neliphan nang support dun, asonsi chetheklonglo. Lasi non le kali lang, tame non bang 50 ba, bang 30 bang lam de neliphan nang support ba de nangchinghon pen nang subscribe pidun mata, neli 10K subscriber lepo, lapen ke a video bonam ta nanglang pidunpo, pini chelo. Lasi kadokave ta video nang share pidun aji aphansi ning aklong pen choro parlo, nonve bang ke ini pu jo. Ningve hedi a choro non ta jong kini, thana class hedi dalo, tame neli isi bang ke neli nanglitum aphan hedi 10K subscriber le se ke neli subscriber hai. La subscribe icon lake on elo. Patheklonglo, 10K jongsi ke neli lo tangte neli paklangpo pi ala ya, amatsi kopi koson ta ne ya, ne ke ningje chetong telo amat dak ha, pini pen amat paklang det lason ta theklonglo, lason amatsi pini bang ke neli ta tetap chelanglo, amatsi chetheklonglo lelo. Amatsi net along pulo, hala bo bolong sap lo, kopi apotsi mane subscriber icon off on lelo, lahai lang lang, dak Google along langlo, amatsi lason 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 pu. Hadak bang ke pori longlo, theklonglo, amatsi tangte di. Kadokave ta chetheklong long di. To tangte non bang ke di neliphan nanglitum nangchinghondun pen bang ke video nanglang pidun apot ning aklong pen choro parlo. Lasi neli mo nonve kaprek si nanglitum aphan video nangvanpi pame kapo, lasi nanglitum ko-ansi nang support dun ma, nang support dunlo, nang support dunlo lasi. Neliphan nang support, lasi nanglitum aphan ta neli support. Lasi don nanglitum choro parlo, nanglitum apor nangchipidun, laso video nanglang pidunpo. Ning aklong pen choro parlo, choro tangte. Dome tangte kurvangthu, mo video kape longle, tong tu kami le. Dei dong de. Bye. I love you all. Dei kadokave aphan ta.